mapaccingi adanna menutup aurat. Ih, teman-teman Puang Allah Ta'ala, ini yang pertama. Makkutopa umpamanya ibu-ibu narekko biasa mabbongka renda-rendana koe. Iko sujuki na iyaro isujuki, iyarega biasa ko sujud na palo yolo iyaro aga senna bono na pernah sujuki, berarti de' nassa sujudna. Sininna engka maddeppe ko langgole ko kedoki na kedo to na iyaro isujuki, berarti de' nassa sujud. Massurubakki umpamana na ko sujud na lalo yolo surubangnge, iyana ko sujadangnge, Pak, itu na kedo ko kedoki. Berarti de' to mana magaga. Itu yang pertama. Yang kedua ada kelompok lima. Kedua, ketiga. Kedua telapak tangan. Iyana ronani paleppo limatta ni. Aja terus na rangka apa koe? Rangka mana ko malah senang berjamaah kina cipiki. Lurus, agaro jarakna sejajar dengan telinga, dengan loyoba atau tempuna Puang Allah Ta'ala. Yang keempat dan yang kelima, kedua lutut. Dia aja massempajang pada-pada to push up, nangka uttuna. Yang keenam dan ketujuh, kedua jari-jari kaki. Jadi, biasa tu ko sujud terakhir ki, tappa napacuru memeng ni ro ajena ro. Napacuru memeng ko sujud terakhir, de' napasujud ni ro ajena suwali. Makkeda de' temmakkadana imang-imang, Allahu Akbar, curu memeng ajeku. Tette moto ipasujud yolo. Tau teppuna Puang Allah Ta'ala, iyana napaseng gurutta makkada aja musujud pada-pada. Yang kedua, aja musujud pada-pada cokkie. Maka tosi cokkie ko sujud natiwi ko benrenna, benrenna tosi natiwi ro jarinna ro. Gangkana biasa ko sujud mappakko sala jadi tappa nyunyu, tagappo linrona. Maka ko mappakko massempajang di tappa nyunyuki. Maka simo ko de' gaga jerawatna ko linrona. Ai, penyanyi, penyanyi, penyanyi. Salah-salah memang tu, batena ko mattu yo. Apalagi makkunrai teku-teku cedde tang. Atau teppuna Puang Allah Ta'ala yang kena masih nanya di pakalebbi. Yang selanjutnya, makkeda gurutta aja massempajang pada-pada anyarangnge. Maka tosi anyarangnge. Nakka siwali ajena. Yekko amperki biasa istilahna makkeda istirahat kuda. Nappa napacende-cende aje. Apa cende-cende aje. Kapan demikian ini merupakan salah satu ciri orang-orang munafik. Makkeda Puang Allah Ta'ala Qurannya, "Idza qamu ila sholati qamu kusala." Narekko tettong tu massempajang, tettong ri dongkana makkuttu-kuttu, "Wala yazkurunallaha illa qalila." De' naengngerang Puang Allah Ta'ala sangadinna cedde mi bawang. Jadi ko massempajang ki pakessing tettotta. Jangan bergantian itu kakinya atau dikenal dengan istirahat kuda. Tau teppuna Puang Allah Ta'ala yang kira mesti dipakai. Yang selanjutnya aja massempajang pada-pada manu mappittoe. Magi manu mappitto ko manre Muhammad. Nappaki mattakabbere ini mabbere selleng ya. De'gaga tuma'ninana. De'gaga assausunna, padahal tuma'nina merupakan salah satu rukun dari sholat. Uppanna de'gaga tuma'nina, berarti de'gaga rukunna, de'gaga rukunna salah satu rukunna, berarti de'na sessempajangnge. Iyanatu hikmana engkai, engka sennaro setiap, apa namanya, gerakan ada tasbih atau ada doa yang, apa namanya, yang ada dalam di dalamnya. Sehingga ko makessing moi bateta baca no, minimal satu kali ataukah tiga kali ataukah lima kali, biasa ko to makan dari kata 11, 11 kali. Ko cararena massempajang. Yekko imaki na 11 kali paja salama. Aga na pede mangi, de' tu marenna. Minimal maksimal tiga kali untuk menjadi Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Pakessing bacana ro. De' apa na repoteng. De' na kada subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Suba, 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 suba. Apa suba? Atau tempurna Puang Allah Ta'ala itu bisa dipakai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. De' pa makessing, de' pa makessing ita, de' ittidalna, sujudnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. De' pa lettu makkeda sami Allahu liman hamidah, sujud ni. Iya maneng ni nappaseng ri gurutta e. Aja tapaja tassempajang pada-pada manuk mappittoe. Nasaba engka tu matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyaro appalanna ro sempajanna ro yattappukengngi rupanna. Tau teppunna Puang Allah Ta'ala engkae ri masina nennia ripakalebbi. Iya sibole-boleta narekko massempajangki, pakessingi sujutta, pakessingi roko'ta. Aja natu mapperi-peri. Samanna ko engka harusunna lellukki. Atau teppunna Puang Allah Ta'ala engkae ri masina nennia ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Makkedani, "Mohon maaf, mulle de' tu gaga massu dara aga senna ero talloro-loro ero." Gangkana poncinna nappa mabbaju beccu. Jaji ko sujui collong calolina ro. Berarti collongi aure'na. Ih, samatta seddi lo patamaki batu-batu kuro. Ih. Na iya aure'na urane mappammula tu posina gangka uttuna. Jadi uppanna kaitanni wettunna massempajang, berarti batal itu sempajang. Pappura kajajiang massempajang pas roko tappa tabbere meni ro lipa'na, moni lipa rapu ji kapang, 19 Muharram. Aga senna de' nengka naseng lipa'na, nulle kapang de' nengka nalolongeng hadiah. Masape mani na de' nassulai laleng colo na marukku. Iya ko nulle mo putarai, putarai apa tattutu, tappa sempajangnge. Tapi siapa ni putara, putara pede na putara pede mompo. Pappesau sappaki lipa laingnge. Iya tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kira mesti pakalebbi. Masalah manre perlu untuk diperhatikan. Iya, umpamanya massempajangki, siboleh-bolehta maka hukum. Engka kasi pangulutta ati, engka Abu Bakar, pakalebbi seddi tomatoa, gangkanna doddo-doddo, aja jolo tajengi Abu Bakar. Gara-gara lebbi naseng pangulutta Abu Bakar. Jadi tamani pangulutta Abu Bakar ri masigi mattengnga mopi roko tauwe. Pa iyapa to massebbo narekko ittidal mani to tama. Iya ko mattengnga mopi roko imani nattamaki, attakabbereni magatti, ko pura mattakabbere, takabbere intiqalni, narekko ilatte mopa karawa uttuta, berarti de'pa to massebbo. Iya namo narekko puraki takbiratul ihram, nappaki lo cuku tama makkeda imangnge sami Allahu liman hamidah, berarti massebboni, itambai matu narekko pura mabbere selleng imangnge. Atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, pa itu massebbo ini biasa to digaga de' nissengngi. Pura tokka jaji apa? Terlambat tokka ero. Engka ro makkunrai, kuaseng mapperi-peri, masigi mapperi-peri, lesu deh, magi ta lesu, Bu? Nasa terlambat apa ustaz, mana kenal, mana kapale lesu ki, de' moki massebbo, nasa kami nasa massebbo. Ih, de' nisseng nasa massebbo. Engka mato matteru, tetapi purani aga senna roko. Allah Ta'ala makkeda tarima mopa ya, nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda de' nassa. Atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Tapi yang kedua, dia melaksanakan ibadah karena ibadah itu adalah kebutuhan. Jadi ko ibadah kebutuhan pada lo narekko de' to manre esso biasa masaraki. Kebutuhan biasa perluki manre, maka kita cari menu yang terbaik, menu yang terenak, menu yang spesial. Isappa ero anre kaminang, karena kenapa? Itu adalah merupakan kebutuhan. Jadi narekko massempajangki karena kebutuhan, maka kita akan berusaha melaksanakan salat yang sebaik mungkin. Dan yang paling tinggi derajatnya adalah orang yang salat, orang yang beribadah karena kesenangan. Weh, masennang metto ya. Napoji memang tonya massempajangnge, napoji memang tonya mangajie. Narekko massempajang naro napojinna akkalamanna, oh, makessing ini, mattemme-temme, nakanyameng maneng ero si mappammula takabbere, nakanyameng ero sininna baca-bacae, dia apa namanya, mengetahui artinya. Gangkanna Nabitta boro-boro ajena nataro sempajang. Ini memang to boro-boro ajeta tapi nataro remati, tapi Nabitta massempajang na boro-boro. Atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang kaya masih dia pakalebbi. Ya ko purani berusaha pale, purani yang terbaik, namega mo salah-salah apa boleh buat? Pawattuna sahabatna Nabitta engka molo. Surona Allah Ta'ala, ya ko massempajang kaya, ko depa takabbere makessing parengngerakku. Tapi sisenna pura ka mattakabbere, masya Allah, wengngerang maneng, wengngerang tokoku, wengngerang balukku, wengngerang benekku, wengngerang maneng. Makkeda sahabat sideppe Nabitta, paji bani massempajang makkoro mabolong di rumah kaddarukku mendingan desa. Makkeda Nabitta, de, massempajangki nasaba ero pappakaturu-turunna setangnge. Massempajangki. Nah, iyakiya narekko puraki massempajang, buada istighfar minimal tiga kali. Istighfar yang pertama, Puang, addampengekka, waseng tonro makessing garakanna sempajakku, ternyata de'pa pale. Istighfar yang kedua, Puang, addampengekka, waseng toni makessing bacaku, Puang, ternyata salah-salah mopa pale. Istighfar yang ketiga, Puang, waseng makessing parengngerakku, ternyata de'pa, addampengekka, Puang. Insya Allah, naissenni Puang Allah Ta'ala narekko berusaha ni seperti itu. Atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang mesti pakalebbi, masih banyak sebenarnya yang mau dipesankan, tetapi sebenarnya batasan 15 menit sekarang sudah kurang, sudah lebih daripada 20 menit. Mudah-mudahan ada waktu yang lain. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami sebagai manusia biasa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.